وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما واجعلنا من الصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع، أو كما قال النبي صلى الله عليه wasallam. Baik dan dirahmati Allah sekalian, apa kabar semua? Alhamdulillah, bikhair, sabah al-khair. Insyaallah natakallam bil Arabiyah insyaallah. Pelan-pelan ya kita insyaallah. Hayyakumullah. Sebab kita akan belajar tafsir, jadi salah satu belajar tafsir ini kena sedikit-sedikit belajar bahasa Arab insyaallah. Boleh ya? Jangan sampai nanti pertemuan berikutnya kosong tak ada orang belajar bahasa Arab tak mau gitu. Kita insyaAllah. Karena dalam Al-Quran tak tahu pun berapa-berapa kita cinta bahasa Arab sebagai bahasa syar'i, bahasa syara', bahasa Al-Quran dan juga bahasa sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Ibadah yang dirahmati Allah, insyaallah hari ini kita akan teruskan tafsir, yaitu awal surah min haitsu at-tartib wa laysa min haitsu asbab atau min haitsu nuzul al-Quran. Itu mengikut tartib daripada mushaf dalam Al-Quran, yang mana surah yang 114 bermula dengan surah Al-Fatihah. Jadi insyaallah hari ini kita akan mulakan tafsir Al-Quran Al-Karim bermula daripada firman Allah surah Al-Fatihah. Dan sebelumnya sudah kita jelaskan beberapa perkara mengenai tafsir dan juga hukum hakam al-isti'adzah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, dan yang kedua al-basmalah. Itu ringkasan daripada Bismillahirrahmanirrahim. Baik, kalau tidak ada yang berhalangan kita baca sama-sama ya insyaallah. So untuk tafsir, sekiranya kalau riwayah dan tidak ada tafsir Al-Quran, tafsir Al-Munir yang kita ada, jadi sepertinya ada bawa Al-Quran. Karena setiap kali kita ada tafsir Al-Quran, ayat yang baru kita akan baca sama-sama untuk dapat keberkahan, dan tentunya kita dapat setiap huruf tadi 1 bahkan 10 kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Baik. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maaf ya, dalam Ar-Rahim itu hadis sedikit tidak disyaddan. Jadi kadang ada orang baca Ar-Rahmanir Rahim. Sudah bertambah syaddan dan salah. Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maaf, masih ingat lagi? Iya,
Jadi Anda baca syaddah iya, tidak juga huruf ya iya. Jadi tidak boleh iya atau iya. Kalau iya itu tidak ada syaddah kan, dan makna dia dawu syams, cahaya matahari lah yang kami sembah, cahaya matahari lah yang kami kafarah. Jadi ya, ini bukan hanya setakat baca salah saja, tapi makna ini boleh menyebabkan rusak dan misalnya akidah kita na'udzubillah dari. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Shadaqallahul azim. Baik, Ibu Ayanda rahimahullah sekalian, dalam tafsir surah Al-Fatihah ini, ada beberapa perkara yang akan kita bahas dalam surah Al-Fatihah ini. Yang pertama sekali, sebelum tafsir dan ulasan, kita akan mengulas sedikit ya sebanyak mengenai al-qiraah. Al-qiraah ini bacaan atau kita katakan mazhab ulama membaca ataupun cara membaca Al-Quran Karim. Saya tidak panjangkan isu ini, tapi saya cuma sebut ada beberapa bacaan yang berbeza pendapat ulama. Jadi dalam Al-Quran ia sama juga seperti ilmu fiqh atau ilmu syara' yang lain. Ada manhaj ataupun mazhab dia. Contohnya, kalau dalam bab akidah, khususnya kita di negeri Kedah, manhaj dan mazhab dalam bab akidah kita ikut Abu Hasan al-Asy'ari wa Abu Mansur al-Maturidi. Ini merupakan ahlus sunnah wal jamaah. Jadi yang paling pasti kita mengikut ahlus sunnah wal jamaah. Maka kita kena tahu siapa ahlus sunnah wal jamaah. Ini tidak bermakna selain daripada Abu Hasan al-Asy'ari wa Abu Mansur al-Maturidi Anda katakan tidak ahlus sunnah wal jamaah. Tidak. Salah satu daripada ahlus sunnah wal jamaah itu adalah Al-Imam Abu Hasan al-Asy'ari dan Abu Mansur al-Maturidi. Kemudian dalam bab fiqh, ini seperti kita maklum, mazhab yang kita ikut mazhab siapa Ibu Ayanda? Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah taala. Ini bermakna mazhab dalam fiqh kan bukan Imam Syafi'i sahaja. Terutamanya yang mu'tabar ada 4, mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i dan juga Imam Ahmad bin Hanbal. Tapi kita fokus kepada mazhab dan manhaj al-Imam Syafi'i. Yang ketiga dalam bab tasawuf. So tasawuf ini ada banyak mazhab juga. Khususnya kita di Malaysia, terutamanya di negeri Kedah, kita mengikut umumnya ya manhaj dan mazhab al-Imam Al-Ghazali dan Al-Imam Junaid Al-Baghdadi. Jadi boleh juga kita mengikut imam-imam yang lain seperti Al-Imam Al-Qushairi, Ibnu Athaillah As-Sakandariyah, asalkan mereka berpahaman dan berpegang kepada ahlus sunnah wal jamaah. Dan yang keempat dalam bab Al-Quran. Jadi dalam bab Al-Quran ada madhab ataupun manhaj juga. Jadi madhab ini disebut dalam Al-Quran qiraah. Kalau dalam fiqh madhab. Kalau dalam bab Al-Quran qiraah siapa nih yang Anda ikut? Itu maksudnya dibayar dengan rahmat Allah. Jadi qiraat yang kita ikut Al-Imam Asim bin Abi An-Nujud Al-Kufi. Yang mana qiraat Asim ini dinaqalkan oleh muridnya Hafiz bin Sulaiman.
Jadi banyak dirahmati Allah, dalam manhaj ataupun madhab bacaan ini yang merujuk kepada bacaan Rasulullah itu sendiri. Itu yang kalau anda perasan, oh saya nak baca Al-Quran dapat sanad, anda katakan. Oke, sanad ini tentulah anda nak tahu siapa yang menyampaikan, karena sanad ini bermula diambil daripada Rasulullah langsung. Jadi yang mengambil sanad ataupun bacaan Al-Quran direct ya daripada Rasulullah SAW, tentunya bermula daripada siapa? Dibayangkan daripada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi di antara para sahabat ini tadi seperti Ubay, seperti Uthman bin Affan, seperti Abdullah bin Mas'ud. Untuk mazhab kita Hafs daripada Asim ini, ia diambil sanadnya bermula daripada at-tabi'in yang bernama Ibnu Abi Abdurrahman As-Silmi. Saya sebut sedikit benda ini karena nanti ada kaitan dengan bacaan Al-Quran dalam solat. Sebab apabila anda mengikut bacaan Al-Quran, imam itu dia baca dengan bacaan syaddah, solat kita batal. Itu maksudnya. So anda kena tahu juga sedikit sebanyak qiraat yang tak betul, yang syaddah, yang tak disepakati oleh 10 imam bacaan itu, ataupun 10 yang disebut sebagai al-qiraat as-sab'ah, qiraat bacaan yang 7 ataupun bacaan yang 10. So kesimpulannya mereka, yaitu Abu Abdurrahman tadi, dia mengambil sanad bacaan Hafs tadi daripada mana? Utsman bin Affan dan juga Ali bin Abi Thalib. Jadi yang kita ikut tariqah ataupun manhaj bacaan Al-Quran kita langsung daripada sahabat maksudnya Utsman bin Affan serta Ali bin Abi Thalib. Daripada kedua sahabat ini langsunglah mendapat daripada bacaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sahabat yang terkenal ataupun yang masyhur yang diikut manhaj bacaan dia dibayar dan rahmati Allah, yang pertama Utsman tadi, Uthman bin Affan, dan ini tentunya yang paling rajih juga karena mushaf yang kita baca ini resamnya resam Uthmani. Kemudian Ali bin Abi Thalib, kemudian Ubay, yang keempat Abdullah bin Mas'ud, yang kelima Abu Musa al-Ash'ari, yang keenam Zaid bin Thabit, dan yang ketujuh Abu Ad-Darda. Abu Ad-Darda inilah disebut sebagai Al-Qurra As-Sab'ah, bacaan yang 7. Mana bacaan 7 ni 7 manhaj ataupun cara dan laghat atau lahja bacaan yang dibaca oleh 7 para sahabat ini. Jadi bahasa Al-Quran atau bahasa Arab yang paling fasih dan fusha itu adalah lughah Quraisy, bahasa Quraisy. Jadi buat yang dirahmati Allah, 7 sahabat tadi jadi dipegang ataupun diguna oleh ulama-ulama Al-Qurra. Ada namanya qiraat Abu Amru. Kita tadi qiraah Asim, nama yang kita ikut ni. Jadi 7 lagi siapa? Baik, yang pertama qiraah Abu Amri, yang kedua qiraah Nafi', yang ketiga qiraah Asim yang diriwayatkan oleh Hafs. Yang inilah qiraah yang ketiga ni, Asim ini yang paling banyak digunakan pakai di dunia Islam ni. Jadi majoritinya di dunia, khususnya di al-dual Islamiyah, umumnya para imam dan juga umat Islam membaca mengikut qiraat Asim. Majoriti itu maksudnya. Dan yang keempat Hamzah, qiraat Hamzah. Yang kelima qiraat Al-Kasai. Yang keenam qiraah Ibnu Amir, dan yang ketujuh qiraah Ibnu Katsir. Jadi di bawah yang dirahmati Allah,
Kita menyebut perkara ini sebab kalau belajar tafsir Al-Quran, mesti kita juga akan sedikit sebanyak mempelajari tentang ulum Al-Quran. Dia dalam Al-Quran ini ada tajwid, ada ulum Al-Quran, ada ulum tafsir, ada tafsir Al-Quran. Jadi ini memang semua ada kaitannya. Saya tidak terlalu nak detailkan benda ini, cuma kena ambil tahu juga. Ya, kena ambil tahu juga. Jadi ibu yang terhormati Allah, 7 ini tadi merujuk kepada 7 sahabat yang saya sebutkan tadi. Kenapa ada boleh perbezaan manhaj dalam membaca Al-Quran ini? Karena ikhtilaf fil lahjat wa kaifa nutqi. Jadi orang Arab ini pun ada lahjanya tersendiri. Kalau saya katakan kepada ibu ayahanda, saya tulis ayat dengan air. Air contohnya. Ini kan sama maknanya satu, tapi lahjat logat yang kita sebut. Paham? Nah di situlah dia. Maknanya kalau saya sebut nak beli ayat, sama ayat juga. Saya nak beli air. Beli air juga saya nak beli air. Jadi tiga-tiga ni maknanya sama. Disepakati oleh semua orang Melayu, memang itu bahasa dia. Ayat air memang air lagi. Jadi bahasa Arab pun macam itu juga. Jadi ada yang kadang-kadang orang Arab dia baca banyak imalah. Imalah itu fathah tapi bukan juga kasrah. Contohnya di Syam, macam saya kalau macam ramai ya kawan saya daripada Syria atau Suriah. Jadi kalau aine, ni'mah, wadduha ini yang baca imalah ini itu maksud dia bacaan qiraat. Tapi kita qiraat siapa kita ambil? Asim. Tapi jangan ada kata salah. Asalkan mereka masuk dalam qiraat yang sab'ah atau al-ashrah yang 10. Ala kulli hal, saya nak sampaikan kepada anda semua, di dalam ilmu mabahith ulum al-Quran, nak menentukan manhaj dan mazhab bacaan Al-Quran itu sahih, betul atau tidak, boleh diikut atau tidak, maka ada 3 rukun dia. Hunaka thalathu arkan litakuna al-qira'at sahihah wa maqbulah. Jadi yang pertama sekali, muwafaqatu al-arabiyyah. Bacaan Al-Quran itu haruslah mengikut bahasa Arab yang fusha. Jadi ada yang bukan bahasa Arab, kita ikut yang betul-betul ikut dia, sistem dia, kaidah dia, dan juga rema semua itu mengikut bahasa Arab dan balaghiyah dia. Yang kedua, sihhatu rasam al-mushaf. Itu muwafaqatu. Hendaklah resam yang dalam mushaf itu tidak berbeza. Tulisan dalam Al-Quran itu, resam itu yang kita baca dengan resam mushaf Al-Quran yang ada di muka bumi ini semua sama. Kalau ada nampak lain dan pelik, ayat ini dah kurang rukun dia. Dan yang ketiga, sihhatus sanad. Sanad yang menyampaikan bacaan itu haruslah benar. Maknanya ulama-ulama yang diiktiraf. Assalamualaikum, Puan Mila. Ya. Ada informasi katanya adik-beradik pernah. Siapa ni nama Kak Mila pada dia tunggu dia. Adik-beradiknya pernah. Puan Mila. Allahumma yassir. Oke ya, boleh kita teruskan. Jadi 3 dari syarat dia. Syarat bacaan atau madhab baca Al-Quran sahih itu maknanya dia mengikut dasar bahasa Arab. Dan yang kedua, mengikut resam mushaf. Dan yang ketiga, sihhatus sanad. Sanad dia sahih. Maknanya ibadah yang dirahmati Allah, dalam bacaan Al-Quran ini ulama membahagi, ada yang mengatakan bacaan Al-Quran terbagi kepada 3. Ada qiraat
mutawatirah, yang mutawatir, ada qiraat ahad, ada qiraat syaddah. So saya nak ambil kesimpulan apa? Tidak kita spesifikkan di sini. Qiraat syaddah yang tidak boleh. Kata Imam Nawawi, la yajuz al-qira'ah bi qiraat syaddah la fi shalah wala fi ghairi shalah. Kita tidak dibenarkan membaca Al-Quran di dalam salat ataupun di luar salat, membaca Al-Quran dengan bacaan ataupun cara yang syaddah. Yang syaddah ni yang bukan mutawatir dan juga bukan ahad atau masyhur. Mutawatir ni dinakalkan oleh jama'un. Ramai para sahabat dan ulama yang menakalkan bacaan itu daripada Rasulullah, maka mustahil yang ramai-ramai ini berdusta menyampaikan sanad itu. Dia jadi bacaan Al-Quran ini macam hadis juga, ada sanad dia. Kemudian ahad ni pula ataupun masyhur, ada yang membezakan masyhur dan ahad. Jadi masyhur atau ahad ni dia tak sampai had tu kadar yang menyampaikan, meriwayatkan sanad tu tawatur, mutawatir. Tetapi dia tidak menyalahi mushaf, juga tidak menyalahi Al-Quran, dan diiktiraf oleh ulama Al-Qurra. Jadi ini dikatakan sebagai qiraat sab'ah atau asyra, 7 tambah 3, 10. Maka lain daripada ini, syaddah. Syaddah ni bacaan itu pelik, asing. Contohnya dalam surah Al-Fatihah, malaka yaumaddin. Dia baca malaka. Malaka itu jadi fi'il madhi. Seharusnya malik itu isim fa'il. Yaumi, dia buat yauma jadi maf'ulun bi daripada malaka. Ayat ni qiraat sedang bacaan ini tak sah. Saya sampaikan ni apa? Kadang-kadang baik kita rahmati Allah, anda kan salat di Malaysia atau di luar negara kita. Jadi kadang-kadang imam, apalagi salat tarawih, kadang ada banyak jenis bacaan dia baca. Jadi jangan cepat-cepat anda mufaraqah. Anda akan pastikan yang dia baca itu qiraat syaddah atau ahad atau mutawatirah atau masyhurah. Maknanya dalam qiraat syaddah ini tadi kata Imam Nawawi dan Ibnu Abdul Bar, tidak sah kita salat di belakang imam yang membaca bacaan Al-Quran yang syaddah, terutamanya Al-Fatihah ini tadi. Dan bacaan itu tidak sah, ya, yang dirahmati Allah. Jadi apa kaitannya dengan tafsir kita nak baca ni? Saya nak sampaikan kepada anda semua, bacaan bukan syaddah, bacaan yang masuk dalam kategori sahih, cuma berbeza mazhabnya. Kalau anda mendengar bacaan ini daripada imam yang anda ikut, 3 dalam surah Al-Fatihahnya ada perbezaan ulama, maka solat anda sah. Jangan ada mufaraqah, itu saya maksudkan. Jadi penting anda tahu, sebelum kita tafsirkan ayat atau surah Al-Fatihah, qiraat yang menjadi perbezaan di antara ulama. Jadi perbezaan di sini, kalau dalam surah Al-Fatihah firman Allah Subhanahu wa taala maliki yaumiddin. Jadi apa perbezaannya? Perbezaannya tentang ma. Selepas mim itu ada alif mad. Maknanya bacaan maliki ini adalah bacaan yang dibaca manhaj kita tadi, qiraat Hafs daripada Asim dan Kasai. Dan ini juga yang dibaca oleh Abdullah bin Mas'ud. Maknanya mengikut tariqah Abdullah bin Mas'ud dan juga Ibnu Abbas. Maliki. Tapi jangan anda fikir dalam baca Al-Fatihah seluruh umat Islam baca ma panjang. Dan ada yang kedua ni dia tak panjangkan. Maliki. Yang ni bagi qiraat as-sab'ah selain daripada Asim dan Kasai, qiraat Nafi', qiraat Ibnu Amir, qiraat Ibnu Katsir, maka mereka membaca Maliki. Sebab tu kalau ibu ayah nak ke solat, contohnya maghrib atau isya atau solat dijaharkan, ikut imam.
Dibaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Maliki Yaumiddin. Yang ini jangan ada jadi pendek. Imam itu bisa baca tak panjang, tak pandai ilmu tajwid kan? Bukan. Itu bab qiraat. Paham ya? Banyak rahmat Allah. Maknanya ada mufarakat tidak kalau solat imamnya dia pendek dan malu. Tak, sebab dia masuk dalam qiraat mutawatir yang 7 atau 10 imam tu. Okey, yang kedua dalam surah Al-Fatihah firman Allah as-sirat. Ihdinas sirat, ihdinas nas sad. Jadi ada dua bacaan di sini menurut ulama al-qurra al-ashra. Yang pertama, ini majority, termasuk bacaan yang kita ikut manhaj Hafs daripada Asim. Apa? Bacaannya adalah huruf sad. Dan ini adalah bahasa fusha Quraisy. Sad. Jadi maknanya jangan anda fikir bacaan ihdinas nas satu saja. Rupanya ada yang kedua yang membaca ihdinas ini dengan sin, tapi bacaan bukan tulisan sin ya. Tulisan tetap sad, cuma bacaan mereka berbeza. Ada yang baca ihdinas nas, ada yang baca ihdinas sin. So kalau nanti anda mendengar imam dibaca ihdinas sirat, ini maknanya dia mengikut madhab Ibnu Katsir. Sin itu atau sad dia jadikan sin, bunyi sin, bukan huruf sin ya, bunyi sin. Kalau anda tanya kenapa boleh berbeza macam tu, itu tadi mereka dapat sanad dari sahabat, karena setiap sahabat yang saya sebutkan 7 tadi ada yang baca si, ihdinas si dengan ihdinas si, sad dengan bacaan si. Penting ya. Yang ketiga alaihim. Okey, alaihim ada dua bacaan dalam qiraat sab'ah ataupun asyrah ni. Maknanya ada dua pendapat mazhab al-qurra di sini. Yang pertama, ini bacaan yang dibaca oleh jumhur majority ulama as-sab'ah atau asyrah tadi, yaitu alaihim siratal ladzina alaihim. Jadi ada yang kedua bacaan Hamzah. Ini Hamzah al-Kufi di Baghdad atau di Iraq. Kebanyakan mereka baca alaihim. Jadi kalau ada ke Iraq atau ada orang Iraq, kebanyakan yang tidak semua. Jadi mereka kalau ikut manhaj Hamzah al-Kufi ini, maka mereka baca siratal ladzina an'amta alaihim. Kalau kita baca alaihim. Jadi saya tanya, anda mufaraqah tak kalau imamnya baca macam tu? Tidak. Yang anda mufaraqah tak ada dua ni. Dia baca alaiham, mufaraqah. Itu maksud saya. Kalau anda tadi baca ihdinasi dengan ihdinasi, kalau anda mendengar ihdinas mufaraqah, syazdah. Sama juga seperti maliki tadi. Kalau dibaca malaka, mufaraqah salah anda. Sebab itu dah syazdah dah. Cuma dua saja beza pendapat ulama. Ada mad dengan mali, tidak ada mad saja. Kalau dibaca muliki, mufaraqah. Ini batal bacaan dia. Jadi saya ulang, supaya anda rahmati Allah. Masih ingat kenapa Ustaz ni belajar tafsir, kau belajar qiraat? Sebab tu saya katakan kita belajar tafsir Al-Quran bukan nak tahu makna, maksud saja. Jadi semua berkaitan dengan ayat Al-Quran tu yang tadi termasuk qiraat sedikit, termasuklah juga apa? Termasuk juga hukum hakam. Kalau ayat itu menjelaskan tentang akidah, maka kita akan bincang tentang tauhidnya. Kalau kita bicara tentang akhlak atau suluk, kita bicara tentang tasawuf. Kalau ayat itu bicara tentang fiqh, maka kita bicara tentang hukum hakam fiqh.
Karena semua ilmu syara' ini dasarnya daripada Al-Qur'anul Karim. Jadi satu lagi ingin saya tambah ya, untuk tambahan maratib al-qira'ah. Maratib al-qira'ah ini cara bacaan Al-Qur'an tuh. Jadi cara bacaan Al-Qur'an ada 4. Ada yang at-tartil. Ini yang Allah perintahkan dalam firman-Nya, warattilil Qur'ana tartila. Warattilil Qur'ana tartila. Dalam surah Al-Muzammil ayat 4. Begitu juga firman Allah Subhanahu wa taala, walladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati. Haqqa tilawati. Dan kena ada poin ini, Allah perintahkan warattilil Quran, baca Al-Quran dengan tartil. So Anda kena ada tahu juga manhaj atau cara maratib bacaan Al-Quran yang benar. Sama ada laju atau slow, itu yang saya maksudkan sini, tartil itu. Dengan tadabbur, dengan penghayatan, dengan pemahaman. Jadi Allah perintahkan warattilil Qur'ana tartila aw yatlunahu haqqa tilawati. Dalam surah Al-Baqarah ayat 121. Maknanya ayat ini menyeru kepada kita semua untuk membaca Al-Quran dengan tartil dan juga dengan bacaan yang benar. So bacaan tartil itu bagaimana? Yaitu tartil al-kalimat, Anda membaca setiap perkataan dan huruf dalam Al-Quran itu dengan makhraj yang benar. Tartil di sini Anda baca setiap makhraj huruf itu dengan benar, dan Anda baca dengan tenang, bukan lambat sangat bukan, tapi tenang, serta tadabbur makna itu. Apa makna tadabbur? Anda hayati makna itu. Kalau tak belajar tafsir, macam mana kita nak tahu tadabbur Al-Quran? Karena nak tadabbur Al-Quran, tuan-tuan dan puan-puan, kena tahu tafsir Al-Quran dulu. Kalau Anda tak belajar tafsir Al-Quran, macam mana nak ambil pemahaman, pedoman, tadabbur daripada ayat yang Anda nak amalkan? Sebab itu tafsir lain, tadabbur lain. So dalam surah Al-Fatihah dan semua ayat-ayat dalam Al-Quran, insyaAllah yang kita akan ulas dulu selain qiraat tadi secara ringkas sahaja. Yang kedua tafsir dia, yang ketiga makna umum dia, yang keempat apa pedoman hukum hakam dan juga tadabbur dia secara tersurat dan tersirat. Ini 4 poin utama yang kita akan belajar tafsirnya. Yang paling kita nakkan itu tadabbur. Sebab apa? Sebab hikmah Allah turunkan Al-Quran ini tentunya seperti kita maklum, Allah sebut dalam surah Al-Imran ayat 190. Afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfalha. Surah Muhammad ayat 24. Surah Muhammad ayat 24. Ini maknanya apa? Ibadah rahmati Allah. Allah mengatakan afala yatadabbaruna al-Quran, supaya Anda tahu kenapa saya belajar tafsir ini. Tadi dengan tafsir Anda baru dapat tadabbur. Kenapa tadabbur itu? Karena tadabbur itu Allah perintahkan. Kalau Anda rujuk surah Muhammad tadi ayat 24, Allah memberikan peringatan, tidakkah kamu wahai orang-orang yang membaca Al-Quran itu saja, tidakkah kamu nak menghayati isi kandungan Al-Quran itu, makna Al-Quran itu? Am ala qulubin aqfaluha. Ini bukan jalan-jalan ibadah rahmat Allah. Orang yang secara sengaja sepanjang hidup tak ada langsung keinginan, bahkan tak nak langsung untuk menghayati isi kandungan Al-Quran. Ini salah satu maksud firman Allah ni, am ala qulubin aqfaluha, hati dia sudah tertutup. Yang Anda hadir di ini satu daripada ilmu fardhu ain menurut pendapat ulama tafsir juga ulama hadis. Jadi yang dirahmati Allah, Allah katakan afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfalha. Jadi orang yang tak nak mentadabburkan Al-Quran, Ibu katakan
Tuan-tuan mengatakan saya nak, tapi tak boleh faham, masih okey lagi. Tapi ini langsung dalam hidup dia tak ada langsung plan. Belajar sama sekali tidak ada langsung dalam plan dia, dalam fikiran dia. Apalagi tak hadir. Masya Allah. Jaga ayat ini. Salah satu tanda hati orang yang mati, tertutup hati itu. Dan yang kedua, bab tadabbur ni. Kenapa saya bicara tadabbur? Karena baca Al-Quran itu dengan tartil nomor 1. Tartil ini maknanya Anda baca bukan hanya tajwidnya betul, tapi dengan tadabbur. Makna itu payah juga ya Ustaz ya. Bukan payah. Maka inilah Allah beri kesempatan kepada kita banyak rahmat Allah. Kalau tidak, macam mana Anda nak sedih dan menangis baca Al-Quran? Apa kata Rasulullah? Inna hadzal Quran unzila bil hazn. Al-Quran ini Allah turunkan dalam keadaan sedih. Makna sedih di sini, hendaklah Al-Quran yang kita terima dan baca dan amalkan ini menyebabkan kita takut dan sedih. Maka kata Rasulullah, idza qara'tumuhu fabku. Kalau Anda baca Al-Quran, menangislah. Fa in lam tabku, kalau Anda tak boleh menangis, fatabaka. Buat menangis. Sama macam itu sekali. Jadi dalam baca Al-Quran kena ada perasaan yang sedih kepada rahmat Allah, kena fokus. Ini ayat Al-Quran, tidak ada yang lebih suci lagi perkataan daripada Al-Quran Karim. Tidak ada yang paling benar selain daripada Al-Quran Karim. Wa man asdaqu minallahi qila. Jadi tartil ini maksudnya Anda baca tadabbur. Dan tadabbur itu yang Allah perintahkan dalam surah Sad ayat 29 juga. Kitabun anzalnahu ilaika mubarak liyadabbaru ayatihi wa liyatadzakkara ulul albab. Al-Quran yang kami turunkan kepada Muhammad itu penuh dengan kebaikan. Salah satu kebaikannya mendatangkan keberkatan, menghidupkan hati, menyembuhkan penyakit, mendapat pahala. Jadi kitabun anzalnahu ilaika mubarak. Hikmahnya apa? Al-Quran kami turunkan kata Allah, liyadabbaru. Ini hikmah dia. Tujuan utamanya adalah untuk kita hayati. Allah suruh kita hayati ayat Al-Quran. Ayat Al-Quran, maksud ayat adalah tanda-tanda. Tanda-tanda apa? Tanda-tanda kebesaran Allah. Maka ayat tanda-tanda kebesaran Allah ni ada dua. Ada ayat kauniyah, tanda-tanda kebesaran Allah melalui ciptaan seluruh alam semesta ini, langit, bumi, semua. Anda perlu hayati juga tuh tanda-tanda itu. Sebab Nabi ada memberikan satu peringatan ya. Dalam satu riwayat ini kata Aisyah radhiyallahu anha, pada saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata Aisyah, qama yusalli al-lail, menunaikan salat pada waktu malam, maka Aisyah mendapati Nabi menangis terhesa-hesa sampai basah lantai. Bukan setakat janggut atau baju saja basah, lantai pun basah. Maka sampai ke pagi, sampai masuk ke subuh, Nabi tak berhenti menangis, mengulang ayat yang sama. Ini saya nak bicara tentang tadabbur, penghayatan terutama dalam bab tanda-tanda kebesaran Allah dalam ciptaan Allah. Jadi apabila Bilal minta izin untuk iqamah menunaikan salat subuh, maka Bilal terkejut. Lima tabaki ya Rasulullah, kenapa sampai menangis sangat ya Rasulullah? Qad ghafara Allah laka ma taqaddama wa ma ta'akhkhar. Bukankah engkau adalah hamba Allah yang telah diampunkan ya Allah dosa-dosa yang telah lalu dan yang akan datang semua? Kamu tak berdosa dan Allah sucikan engkau ya Rasulullah, engkau masuk. Kenapa sampai macam ini sekali menangis? Maka kata Rasulullah, afala akunu 'abdan syakura. Ini adalah salah satu bentuk rasa syukur kepada Allah.
Jadi kalau kita nak ikut betul sunnah Rasulullah, pernah tak ibu ayah anda menangis ketika mensyukuri nikmat Allah? Sekali saja pernah tak kita menangis ketika kita mensyukuri nikmat iman? Kalau anda melihat di sekeliling anda yang lahir, bahkan yang dewasa, ada ramai tak yang menyembah selain daripada Allah SWT? Beruntung tak dengan izin Allah dan tidak? Bagaimana mereka? Adakah anda pikir kita tak begitu saja? Pernah tak kita menghayati sedikit, ya Allah, terima kasih Allah, saya lahir, saya hidup yang tak beriman, ya Allah. Bayangkan orang yang sesat tak kenal Engkau, ya Allah, sembah patung, sembah ini, sembah itu, ya Allah. Pernah tak kita rasakan? Jadi syukur ini yang paling banyak kena manusia. Tak bersyukur kepada Allah jadi. Karena umumnya manusia akan bicara masalah syukur bab duit, bab dunia. Tapi ada lagi nikmat yang paling afdal. Karena nikmat dunia kita tahu binasa, tapi nikmat akhirat dan agama ini yang paling afdal sekali. Sejauh mana ibu ayah syukuri nikmatnya? Nikmat anda boleh solat, nikmat ibu ayah anda boleh sampai ke rumah Allah ni. Ini semua nikmat anda tak boleh beli pakai duit. Tak boleh beli. Kalau yang lain anda boleh beli, tapi ini hidayah taufik Allah nak langkahkan kita masjid ni, tak semua. Bersyukur tak ada. Ingat, setiap nikmat yang Allah beri, walau sekecil apapun, wajib disyukuri. Yang kita hari ini hadir, ini bukan nikmat kecil. Ya Allah, nikmat yang paling besar ni, nikmat agama. Apalagi berkumpul. Apa kata Rasulullah, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa haffat sumul malaika wa ghasyat sumur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah. Apabila anda berkumpul, kata Rasulullah, di rumah Allah ni, rumah Allah, dan anda duduk untuk apa? Membaca Al-Quran, mempelajari, memahami isi kandungan Al-Quran ni. Apa yang Allah beri, kata Rasulullah? Yang pertama sekali Allah turunkan, beri rahmat. Saya mau tanya kepada anda, rahmat ni pentingnya apa? Dunia akhirat. Tanpa rahmat Allah tak mungkin kita kenal Allah, dan tanpa rahmat Allah tak akan mungkin kita selamat masuk ke syurga Allah. Yang kedua, ni berkumpul ni, Allah turunkan sakinah, ketenangan. Dan yang ketiga, anda pada hari ini dinaungi oleh malaikat ar-rahmah. Mereka menaungi maksudnya apa? Tuan-tuan perempuan, berdoa, ya Allah, ampunkan dosa orang-orang yang dulu di rumahmu, ya Allah. Doa malaikat pada satu, takkan anda tak mampu. Masya Allah, ini kelebihannya. Jadi tuan-tuan perempuan dirahmati Allah, ingat Al-Quran yang Allah turunkan itu hikmah utamanya apa? Untuk kita hayati. Menghayati apa? Ayat-ayat Allah. Ayat-ayat Allah tadi ada dua. Yang pertama ayat-ayat kauniyah. Saya nak bincang bab ayat dulu di sini, tadabbur tu, penghayatan tu. So saya tidak mahu selepas ini ibu ayah anda, kita kalau lupa sekali dua okey, tapi kalau memang setiap hari itu lalai. Saya tidak mahu ibu ayah anda selepas ini ketika melihat matahari terbenam, ketika melihat matahari terbit, ketika melihat bulan bergantinya siang dan malam, anda lihat berlalu macam itu saja tanpa ada sedikit pun anda mengingat kebesaran Allah. Ini amanah saya nak sampaikan kepada anda semua. Itu salah. Sebab bayangkan, kalau saya nak buka ini saja, lampu ni, supaya terang waktu malam masjid ni, mesti ada buka switchnya, betul tak? Saya mau tanya anda, siapa yang buka switch selepas masuknya waktu pagi, bergantinya malam? Kemana pergi malam? Tiba-tiba berganti siang. Saya mau ajak kepada anda semua, pernah tak seumur hidup sekali kita merenungi bab ini dan bersyukuri, ya Allah, betapa hebat kerja Allah. Gimana letak matahari itu? Macam mana boleh menerangi semuanya? Macam mana boleh negara ini gelap, yang ini tak gelap, yang ini Masya Allah. Dan ini tuntutan dalam Islam.
Kalau kita tak pernah berpikir tentang tanda-tanda kebesaran Allah melalui ciptaan Allah, bermakna kita belum lagi begitu paham belajar akidah. Saya mohon maaf. Karena Anda belajar tauhid, salah satu yang wajib Anda pelajari untuk mengenal Allah, salah satunya apa? Saya pernah sampaikan awal al-wajibat. Perkara yang wajib pertama sekali kata Imam Abu Hasan al-Asy'ari, untuk orang mukallaf ini mengenal Allah. Anda nak kenal Allah bagaimana? Salah satunya menghayati tanda-tanda kebesaran Allah. Apa tanda-tanda kebesaran Allah? Dua. Tanda-tanda kauniyah, ciptaan Allah. Pada hari ini, diri kita sendiri itu tanda-tanda kebesaran Allah. Dokter memang boleh cek Anda darah tinggi, kurang darah, tambah darah, lebih darah. Tapi coba, ada tak dokter satu di Sukabumi ini yang boleh tahu macam mana aliran darah Anda bekerja? Macam mana boleh dia bekerja sendiri, dia boleh beredar darah itu sendiri? Siapa yang memberikan pompanya, sokongan darah ini? Begitu juga nafas Anda, jantung Anda bergerak. Mana? Di mana nih asalnya? Kemudian roh Anda, di mana letak roh? Ini juga tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kaitannya apa? Tadabbur tadi. Nabi apabila ditanya oleh Bilal bin Rabah kenapa Rasulullah menangis, yang pertama sekali, ini adalah satu daripada tanda syukur yang tak terduga lah, sebab Allah pilih aku sebagai Rasul. Dan yang kedua kata Rasulullah, aku menangis sebab nuzilat alayya al-lail, tadi malam turun kepadaku satu ayat. Ayat ini nanti Anda rujuk dalam surah Ali Imran 190. Ayat 190 surah Ali Imran. Apa kata Allah? Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Surah Ali Imran ayat 190. Nanti tengok tafsir maknawiyah dia. Sesungguhnya kata Rasulullah, ini masih dalam ayat ini Allah mengatakan sesungguhnya inna fi khalqis samawati wal ard, terdapat tanda-tanda kebesaranku kata Allah. Dalam mana? Di mana? Dalam penciptaan langit dan juga bumi. Dan berbezanya siang dan malam, bergantinya malam dan siang. Jadi malam, siang, langit, bumi ini merupakan ayat, tanda-tanda kebesaran Allah. Siapa yang sedar benda ini? La ayat li ulil albab. Allah Akbar. Malu kita bayangkan hati Allah. Allah bagi kita akal. Tapi sepanjang hidup tak pernah sekalipun kita menghayati langit, bumi, siang, malam. Langit yang kita berteduh di bawahnya ada tak satu tiang? Pernah tak ada sedikit sekali saja? Kalau tak pernah, kenapa Ustaz? Kenapa Ustaz? Makna kita sama di sisi Allah tidak berakal sama. Karena orang yang mengingat tanda-tanda kebesaran Allah melalui ciptaan Allah itu hanya orang yang menggunakan akal. Dan ramai sekali orang yang tidak menggunakan akal yang menyebabkan mereka masuk ke neraka sa'ir. Na'udzubillah. Ini Allah sebut dalam surah Al-Mulk, wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna ashabis sa'ir. Surah Al-Mulk ayat yang ke-10. Kalaulah ya Allah kami gunakan pendengaran, penglihatan dan akal kami ya Allah, salah satunya adalah untuk menghayati tanda-tanda kebesaran-Mu ya Allah, tentulah kami tidak tergolong orang-orang yang masuk neraka sa'ir ya Allah. Jadi apa kaitannya dengan ayat ini? Nabi kata wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Ada tak makna wail? Binasa dan neraka wail. Siapa yang baca ayat ini? Ibu ayah anda baca Al-Quran tak? Pernah tak sekali anda sampai kepada ayat ini? Terutamanya pada waktu bulan Ramadan, confirm yang tidak Allah anda baca ni 30 juzuk Al-Quran. Memang mesti ada lalu dalam surah Ali Imran ni. Tak berapa jauh jarak daripada surah Al-Baqarah. Tapi sampai ke ayat 190 ni, pernah tak anda tafakkur sedikit?
Anda gunakan pikiran dan hati memikirkan tentang langit, bumi, siang dan malam. Kalau saya tidak gunakan pikiran saya untuk menghayati tanda-tanda kebesaran Allah ini, apa kata Nabi tadi? Wailun, binasa dan neraka bagi orang yang baca ayat ini tapi dia tidak hayati apa maksud yang tersurat dan tersirat di sebalik ayat. Masya Allah. Kan jangan-jangan bukan rahmatullah hadis sahih. Kenapa Anda belajar tafsir ini? Bila kita hadir dengan izin Allah. Baik, jadi bacaan tadi disimpulkan ada 4. Ada cara bacaan tartil. Ini yang diperintahkan oleh Allah. Warattil Qur'ana tartila. Jadi tartilnya Anda baca dengan tenang bersamaan dengan tadabbur. Kemudian Anda membaca bacaan Al-Quran tadi dengan tentunya memenuhi hukum hakam tajwid dan menjaga setiap makhraj huruf tersebut. Saya ulang, terutamanya Al-Quran Karim. Batu yang mutajwid itu hukumnya fardu atau sunnah? Fardu, ya, wajib. Kenapa? Karena salah satu pembahasan ilmu tajwid, Anda diajarkan bagaimana cara membaca makhraj itu, an-nutqu. Karena makhraj ini kalau salah Anda baca, makhraj sifat bacaan huruf itu. Kalau salah makhrajnya, ini boleh merubah makna Al-Quran. Bab itu kena jaga betul bab makhraj itu. Kalau da, jangan baca ja, za. Dan berubah makna dah. Kalau alamin dengan baca alamin, berubah makna. Kalau alhamdu, baca alhamdu, jangan alhamdu. Termasuklah iya tadi. Jadi ini bacaan tartil. Yang kedua namanya bacaan at-tahqiq. Tahqiq ini cara baca, cara baca yang sangat lambat. Dan selalunya at-tahqiq ini digunakan pada masa pembelajaran. Jadi kalau orang belajar Al-Quran, ya termasuk juga di tahfiz Al-Quran, atau ibu ayahnya belajar tajwid, maka tariqah, sistem yang kita guna pakai untuk belajar mengajar itu umumnya menggunakan cara at-tahqiq, yaitu perlahan-lahan lambat, ya, slow. Yang ketiga at-tadwir. Anda kena tahu nih, sebab nanti kita akan tahu bacaan Nabi itu yang mana satu nih. At-tadwir ini bacaannya pertengahan. Maknanya pertengahan di sini tidak terlalu laju, juga tidak terlalu slow atau lambat. Dia sedang-sedang. Ada orang yang baca laju, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Arrahmanirrahim, laju. Tapi kalau dia baca dengan tajwid, hurufnya betul, makhrajnya masuk dalam kategori 4 tadi. Tapi ada baca yang sederhana, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, laju sangat tidak, lambat sangat tidak. Kalau lambat, Bismillah, itu yang kita dengar kalau baca tilawat Al-Quran yang mustabaqah tilawat Al-Quran kan kemudian terenung baca dengan perlahan. Nah, jadi baca mereka itu namanya at-tahqiq. Tapi yang ketiga yang saya sebut tadi namanya at-tadwir. Tadwir ini pertengahan. Saya rasa kalau ibu ayah bertadarus selalu menggunakan tariqah ini. Tak terlalu slow, juga tidak terlalu laju. At-tadwir. Dan yang keempat, ini namanya al-hadar, al-hadru. Alif lam ha dan ra. Al-hadru ini bacaan yang laju. Bacaan yang laju, tapi dia baca laju memenuhi semua hukum hakam dan tuntutan ilmu Al-Quran dan juga ilmu tajwid. Laju tapi tak salah. Tapi ada orang laju dia makan huruf. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, dia lagi. Apatah lagi dalam salat tarawih, tidak tahu kenapa apa yang didikankan. Ya
ayat Al-Quran. Ayat Al-Quran. Dan Anda baca itu dalam salat. Salat itu asasnya kata Imam Ghazali at-ta'zim wal ihtiram. Memuliakan dan mengagungkan Allah. Daripada cara baca kita pun sudah membuktikan kita mengagungkan Allah atau tidak, memuliakan Allah atau tidak. Apatah lagi kita baca itu kalam Allah. Saya bukan nak mengkritik siapa-siapa, tapi tolong jaga adab ya ketika solat ni. Baca laju tak Pak kalau anda masuk kategori hadir. Jadi ibu ayah anda juga jangan pula main komplain-komplain saja. Awak laju sangat bacanya imam ni. Laju kalau betul tak apa, sebab dia masuk dalam bab ni. Itu yang saya sebut pada anda. Kalau anda nanti mendapati diri anda atau orang lain atau imam membaca Al-Fatihah atau Al-Quran, anda dapati dia baca slow sangat, anda dapat dibaca sederhana, atau anda dapat dibaca laju, tapi makhraj tajwid semua betul, jangan ada komplain. Mana 4 cara bacaan inilah yang benar itu maksudnya. Maka anda pilihlah nak baca cara laju, nak baca cara sederhana, nak baca cara yang sangat lambat, atau at-tartil tadi anda baca dengan tenang, dengan tafakkur dan tadabbur. Jadi bacaan Rasulullah SAW itu bagaimana? Kata Aisyah radhiyallahu anha, Rasulullah SAW kanat qira'atuhu bitahqiq al-Quran. Jadi baca Al-Quran ini dengan baca Rasulullah at-tahqiq. Anda tahu tahqiq tadi bagaimana bacanya? Sangat lambat. Nabi baca satu. Sebab Abdullah bin Mas'ud pernah dia ikut solat berjamaah dengan Nabi solat malam. Masa tu kata Abdullah bin Mas'ud dia hampir dah tak tahan dah. Betapa lama Nabi membaca ayat. Nabi kalau qiyamul lail bukan sedikit-sedikit ayat dibaca. Satu Al-Baqarah, tambah lagi Ali Imran. Ya, ini dalam hati Abdullah bin Mas'ud. Dalam baca satu Al-Baqarah saja 286 ayat. Belum lagi Ali Imran. Ini ayat yang panjang ni. Dibaca pula dengan at-tahqiq tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Mungkin gemetarlah kaki aku, hampir tak tahan dah. Jadi kalau anda tanya, bacaan Nabi itu kalau Nabi membaca dalam salat atau luar salat, bukan dalam pengajaran ya, untuk Nabi sendiri, maka Nabi pilih bacaan at-tahqiq. Kita tanya mampu tak kita? Sejujurnya tak mampu lah kot ya, terlalu lambat. Jadi kalau anda nak ambil pun yang pertengahan tadi, tadwir ataupun at-tartil. Maknanya Nabi baca tahqiq dengan tartil, dengan tadabbur sudah pastinya ya. Ibu ayah dan rahmat Allah. So saya bukan mengimpikan berdoa ya untuk saya dan kita semua, mudah-mudahan dengan kita baca tafsir ni, setiap nanti kali ibu ayah dah salat dengan izin Allah, dapatlah anda menghayati bacaan imam. So bukan lagi anda mendengar baca imam itu anda menerjemahkan bacaan ayat itu, tapi anda sudah mentadabburkan. Anda akan amalkan apa yang dibaca oleh imam itu. Disitulah baru akan bertambah iman itu. Yang Allah sebut dalam surah Al-Anfal, innamal mu'minuna alladziina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Jadi saya nak habiskan tanda-tanda kebesaran Allah tadi ada 2. Yang pertama tanda-tanda kebesaran Allah melalui penciptaannya alam semesta, dan tanda-tanda kebesaran Allah melalui ayat Al-Quran ini tadi. Jadi ayat Al-Quran 30 juz yang kita baca itu mukjizat Rasulullah, tanda kebesaran Allah. Sebab tak ada satu pun orang Arab, bahkan bangsa jin yang boleh mendatangkan walau hanya 10 ayat seperti ayat Al-Quran. Tak ada. Tak boleh menyamai sistemnya, balaghiyahnya, mafhum yang tersurat dalam ayat itu. Contohnya alif lam mim, sad, qaf. Orang Arab sendiri pun tak faham apa maksud. Ini maksudnya Allah at-tahaddi. Nanti kita akan baca apa maksud dalam tafsir ini. Huruf-huruf muqatta'ah ni, adakah dia ada tafsir atau tidak?
Dan salah satu mukjizat Al-Quran itu daripada huruf muqatta'ah ni. Orang Arab sendiri pun pening apa maksudnya. Padahal mereka bahasa Arab. Terutama mereka tidak beriman dengan Al-Quran ya, saya bicara di sini. Abu Jahal, Abu Lahab bahasa Arab tak? Bahasa Fusha bagi mereka orang Quraisy. Tapi tak tahu apa maksud huruf muqatta'ah. Inilah salah satu Allah cabar mereka. Bukti Al-Quran itu bukan kalam al-bashar, bukan ucapan manusia, tapi dia merupakan wahyu dan kalam Allah. Jadi kalau saya tanya, kepada rahmat Allah, cara membaca Al-Quran tadi ada berapa? Yang pertama, yang kedua, yang ketiga, yang keempat, al-hadru. Semua ini kesimpulannya bacaan itu haruslah dengan benar, tajwid dia, makhraj dia. Tak kira hadarkah, tadwirkah, tahqiq atau tartil. Yang tak kena tu kalau anda dengar orang baca laju, tajwid berterabur, makhraj entah ke mana, yang ni anda tahu ini bukan masuk dalam kategori hadar. Karena al-hadar laju, dia pasti akan jaga hukum hakam tajwid dan makhraj huruf itu. Cuma dapat tak tartil. Tartil ni lah yang menjadi bonusnya. Ibu ayah baca tahqiq, baca tadwir, tapi belum tentu tartil. Karena tartil tadi kena ada penghayatan. Macam mana kita nak menghayati? Bukan menghayati hukum tajwid ya, bukan menghayati suara orang yang membaca, menghayati isi kandungan. Apa maksud ayat? Kalau perintah Allah, apa perintah Allah? Ini namanya anda at-ta'amul ma'al Quran. Anda bermuamalat dan bersahabat dengan Al-Quran namanya. Yang inilah nanti akan menjadi syafaat dengan izin Allah. Iqra'u Al-Quran fa innahu ya'ti yaumil qiyamah syafi'an li ashabihi. Okey, ini sedikit ya muqaddimah. Muqaddimah sudah hampir 1 jam ya Ustaz ya, tak apa. Kena tahu juga ya bab qiraat tadi, karena saya nak sampaikan sebelum tafsir. Anda tahu ada tadi beberapa perbezaan ulama. Yang mana perbezaan bacaan tadi itu diiktiraf. Maknanya bukan qiraat yang ditolak dan salah. Yang pertama Maliki dengan Maliki. Yang kedua As-Sirat dengan As-Sirat. Dan yang ketiga Alaihim dengan Alaihum. Jadi kalau anda dengar ada orang baca alaiha, jangan anda ikut, batal juga solatnya. Tapi kalau anda dengar alaihum, masih boleh lagi kata. Al-Imam An-Nawawi dalam kitab Syarh Al-Muhadzab dan juga Ibnu Abdul Bir. Baik, apa kandungan, yaitu makna secara umum, atau kita katakan apa sahaja isu yang dibicarakan dalam surah Al-Fatihah ini? Apa poin-poin utamanya? Ini belum tafsir ya. So yang pertama kita akan bincang apakah kandungan yang terdapat, pembahasan yang terdapat dalam surah Al-Fatihah. Anda kena tahu juga benda ini supaya anda nampak, oh ada poin dia. Kalau anda buat research, oh anda sudah ada dia punya proposalnya. Apa poin-poin dia? Kemudian nanti baru kita bincang Al-Fatihah ini ada banyak nama dia. Dan anda kena tahu juga lebih kurang 19 nama bagi surah Al-Fatihah. Yang ketiga, nanti kita akan bincang fadilat dia. Apa fadilat dan kelebihan surah Al-Fatihah? Yang keempat, baru kita akan bincang tafsir dan penjelasan serta ulasannya secara tersurat dan tersirat. Dan yang kelima, fiqhul ayat, pedoman dan hukum hakam daripada surah Al-Fatihah. Apa pedoman dia? Apa hukum hakam dia? Dan apa pula rahasia yang tersirat di sebalik surah Al-Fatihah ini? Ada banyak sekali rahasia yang banyak terhapati Allah dalam surah Al-Fatihah. Ya, salah satunya 7 ayat, saya ulang banyak kali kepada kita. 7 ayat merujuk kepada 7 musiman tawaf anda. Ada banyak lagi, nanti kita ulas. So yang pertama, supaya kita faham sebelum atau ketika kita baca surah Al-Fatihah itu, maka kita perlu tahu juga apa poin-poin yang terdapat dalam surah Al-Fatihah ini. Apa isu yang Allah bicarakan dalam surah Al-Fatihah ini, itu maksudnya secara umum.
Mana ini bukan tafsir ya. Ini maksudnya adalah matlamat dia, maqasid dia, ataupun poin-poin yang terdapat dalam surah Al-Fatihah. Jadi di sini kata Al-Imam Dr. Wahbah Az-Zuhaili, saya mau tanya sebelum saya teruskan, ibu ayah ada yang beli tak kitab tafsir? Belum ada ya? Tapi dulu saya sudah beritahu ya ibu ayah ya, tafsir Al-Munir ya. InsyaAllah kalau ada rezeki beli ya, tapi saya rasa dalam 50 atau 60 saya rasa dalam setiap jilid. Dia ada jual per jilid tuh, satu jilid. Saya rasa ibu ada ya, tempat sudah 7 perda, alhamdulillah. Ada ya. Jadi ibu boleh dihasani ya, dijadikan buku. Sebab penting. Kalau baca tafsir memang ada banyak tafsir. Anda baca tafsir apapun okey, tak ada masalah. Cuma kalau boleh anda baca tafsir Al-Munir ni lebih bagus. Jadi kita sama manhajnya. Karena tafsir ini banyak, ada tafsir Al-Qusi, Fikrah, Al-Qurtubi. Jadi tafsir Al-Munir ni dia sudah himpun dah rujukan utama dia daripada tafsir Al-Alusi, tafsir Ibn Kathir, tafsir Al-Qurtubi. Nah, ini ada dalam tafsir Al-Munir. Jadi saya syarahkan ibu ayah Nabi ini kenapa? Karena nanti kalau di rumah anda boleh mencari kalau kurang paham, boleh kita saling discussion. Karena kita belajar kan ada diskusi di sini. Ibu nak tahu juga apa maksud dia. Dan yang kedua, saya pun minta maaf lah ya, bukan meminta. Tapi kalau ada di antara ibu-ibu yang murah rezeki, ini kesempatan ibu wakaf kat apa ibu belilah. Ibu contohnya rezeki ibu beli 10 nak wakaf saya. Berumpun anda kalau ada duit, jangan takut. Allah ganti sedekah jariah. Kenapa takut sangat? Minta maaf ya, jangan marah kat saya. Bukan untuk saya, bagi kat kawan-kawan ibu yang belajar. Ya Allah, sedekah jariah. Kata Rasulullah, warratahu al-mushaf. Ibu tak dapat bagi 10, beli 2, 3. Jangan diminta oleh kawan ibu. Ibu beli sendiri. Tuan-tuan, beli. Jangan takut, demi Allah ganti duit anda. Lebih daripada itu, Allah berkati. Tak miskin anda. Anda beli satu, hadiahkan satu. Hadiah ini satu benda yang sangat disunahkan, tahajud, habbu. Kata Rasulullah SAW. Jadi hadiahkan. Dan maaf ya, bukan saya paksa, tidak gitu ya. Cuma saya nak ingatkan peluang anda banyak. Apalagi kita kan nak baca yang terjemahan tu. Jadi terjemahan tu cuma yang saya sebut dalam tafsir ini ada banyak rujukan saya. Jadi sekurang-kurangnya ibu ada buku induk dia sudah ada tafsir Al-Munir. Beli dia jilid 1 surah Al-Fatihah sampai surah Al-Baqarah, dan surah Al-Baqarah pun dia ada banyak jilid. Jadi ringanlah sedikit. Kalau nak beli semua jilid itu banyak dah sedikit kos dia. Satu-satu ni. Beli dulu jilid 1 surah Al-Fatihah dan sampai Al-Baqarah. Jadi ada rezeki ibu rasa saya tak tahu lah, dulu 50 something macam tu lah. Sampai. Ha? Dalam Shopee 30 lebih je. 50 lebih ya? 30 jam. 30 dah, oh, Masya Allah ya, saya tidak pasti Dalam Shopee. Dalam Shopee ya? Okey. Ini sudah murah lah, 36. Masa saya beli 50 lebih. Tak tahu pula ya, alhamdulillah mungkin murah lah. Tapi tengok dia punya kertas lah, yang jilid tu juga. Masih ingat? Ada rezeki, peluang ibu. Ada ibu beli buah 1 pun tak apa. Bagi ini sedekah jariah anda, bagi ke kawan anda. Yang untuk ilmu. Masya Allah. Kerana orang yang nak belajar ni, kalau anda bagi-bagi hadiah macam tu kepada orang yang tak mengaji ni, ya kerana dia baca, kerana tidak. Ini memang kita mengaji. Memang confirm kawan ibu akan bawa buku tu akan baca. Takkan tak nak berpahala dalam buku. Masya Allah. Rugi, ya, rugi sana-sana. Jadi kandungan yang terdapat atau isi kandungan yang terdapat dalam surah Al-Fatihah ini ibu, kata Imam Wahbah Az-Zuhaili, tadammanat hadhihi as-surah ma'ani al-Quran al-'azim. Jadi makna dan juga pengajaran yang ada di dalam seluruh Al-Quran 30 juzuk rupanya ada di dalam surah Al-Fatihah. Apa? Matlamat, pengajaran dan juga kandungan yang terdapat di dalam seluruh isi Al-Quran yang dirahmati Allah. Jadi di dalam Al-Quran
itu sudah pasti Allah menjelaskan yang pertama sekali adalah mengenai usuluddin, berkaitan dengan asas-asas agama. Itu berkaitan dengan ilmu tauhid. Jadi yang pertama saya sampaikan juga sekali lagi, mohon maaf bagi ibu-ibu yang sudah ada buku atau kitab, ketika saya baca, ibu-ibu jangan pula expect saya baca satu-satu ya seperti buku itu, tidak. Karena saya baca secara umum ya, supaya ibu cepat ambil kefahaman dia. Nanti kalau baca satu itu, ibu baca di rumah sendiri. Jadi kandungan terdalam seluruh isi Al-Quran 30 juzuk 114 surah itu ada dalam surah Al-Fatihah. Apakah makna serta pengajaran dan kandungan seluruh isi Al-Quran itu? Apakah isu dan perkara-perkara yang Allah jelaskan dalam Al-Quran itu apa sebenarnya? Jadi yang pertama sekali, isu dan penjelasan yang paling utama sekali mengenai usuluddin, mengenai akidah atau rukun iman. Pasti dalam Al-Quran ibu akan membaca ayat ada nanti yang menjelaskan tentang malaikat, beriman kepada Allah, beriman dengan hal yang gaib. Dzalikal kitabul la raiba fihi hudal muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaib. Nah, ini bab akidah tadi. Alladzina yu'minuna bil ghaib dalam surah Al-Baqarah ayat yang ketiga. Jadi ada juga ayat Al-Quran kalau baca mengenai rasul-rasul. Ayat itu yang kisah al-anbiya, kisah para nabi-nabi, para rasul-rasul, kisah Nabi Nuh dan kaumnya, Nabi Hud dan kaumnya. Ini mesti ada dalam Al-Quran. Secara tidak langsung ada dalam surah Al-Fatihah. Kemudian dalam seluruh Al-Quran juga menjelaskan tentang ibadah. Ibadah maknanya bagaimana kita supaya beribadah kepada Allah itu dengan benar. Jadi ibadah seperti kita maklum ada namanya ibadah qalbiyah, ibadah hati, ada ibadah lisaniyah, ibadah melalui lisan seperti zikrullah. Ibadah hati tadi seperti ibu takut kepada Allah, itu ibadah hati. Ada namanya ibadah hissiyah atau jasadiyah, ibadah fizikal Anda. Mata Anda melihat langit dan bumi, ingat Allah. Mata Anda melihat yang baik-baik. Mata Anda melihat sesuatu perkara dan Anda jadikan itu pengajaran. Ketika Anda datang mengunjung orang meninggal, maka mata Anda melihat orang meninggal itu Anda langsung ingat kepada diri Anda. Itu ibadah ibu. Karena memang salah satu tujuan utamanya kata Rasulullah untuk kita ingat mati itu pada saat kita mengunjung orang mati itulah. So mengunjung orang mati ini bukan hanya kita nak menunaikan hak si mati itu, tapi juga nak bagi peringatan dan nasihat kepada kita yang kita pasti akan sama seperti dia. Cuma tunggu masa saja. Tunggu masa saja. Yang sudah pergi itu, saya mohon maaf ya, bukan kita nak menghukum, tapi saya sampai kepada Anda sebelum kita soal itu berlaku dalam umur kita yang sudah pergi dulu daripada kita, tak pernah semua hidup pun mempelajari. Ibu rasa bagaimana penyesalan mereka dalam kubur? Karena penyesalan mayat dalam kubur itu ibu, bukan dia nak tengok mak ayah dia tak sempat tengok, dia tak sempat tengok, dia bukan. Hatta idza jaa ahadahul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Ini dalam surah Al-Mu'minun ayat 99 sehingga ayat 100. Penyesalan kita di kubur sebab satu amal soleh. Amal soleh ini bermula pengetahuan kita tentang agama Allah. Pengetahuan kita bermula dengan apa? Di Al-Quran dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah asas semua ilmu syarah. Jadi di dalam seluruh Al-Quran sudah pasti Allah menjelaskan tentang ibadah. Tentang ibadah di sini, jenis ibadahnya apa, cara beribadah dengan benar itu bagaimana, semua ada dalam Al-Quran. Ada dijelaskan dalam Al-Quran. Dan semua itu ada dalam Al-Fatihah. Nanti saya akan ulas dalam tafsirnya macam mana boleh ada di dalam Al-Fatihah semua isi Al-Quran. Maka merujuk nama daripada Al-Fatihah itu salah satunya Ummul Kitab.
Sebut Al-Fatihah disebut Ummul Kitab, Ummul Quran, ibu. Karena semua kandungan isi Al-Quran itu ada pada Al-Fatihah. Kan ibu ini kan asal daripada anak itu lahir. Itulah maksudnya. Oke? Kemudian at-tasyrih. Dalam Al-Fatihah ini juga terkandung ya, terdapat pembahasan mengenai syariat. Syariat itu maksudnya apa itu? Hukum hakam yang Allah tetapkan kepada setiap rasul yang diutus olehnya. Jadi syariat ataupun hukum hakam Allah ini tadi sama ada mengenai tauhid, yang ini semua sama syariatnya. Daripada zaman Nabi Adam, Nabi Nuh sampai Nabi Muhammad SAW, message ataupun bab tauhidullah ini tak ada satu pun yang berbeza. Semua menyeru kepada kaumnya untuk menyembah Allah yang satu saja, itu tauhidnya sama. Nabi Nuh dulu macam itu juga, Nabi Lut, Nabi Saleh, Hud, Nabi Ishaq, semua. Begitu juga rukun iman dia. Semua ini sama, tak ada beza bab rukun iman. Jadi dalam Al-Quran diceritakan juga bab syariat ini, hukum hakam syariat dalam bab ibadah, bukan bab rukun iman. Itu rukun-rukun Islam agama itu dalam bab ibadah dia. Yang ini tak sama. Contohnya kalau solat pada masa Nabi Nuh ada, puasa pada masa Nabi Saleh ada. Tapi adakah sama seperti puasa kita bermula dari terbit kan terbenam, terbit fajar sampai terbenam matahari? Takkan puasa terbenam matahari pula. Jadi adakah pada masa Nabi-Nabi dulu macam itu? Tak. Begitu juga hukum hakam halal haram. Adakah dulu arak haram, halal? Adakah riba dan semua isu-isu ini? Yang itu saya masukkan syariat itu tak sama. Bahkan pada masa Rasulullah sendiri bersyariat itu ada namanya at-tadarruj fit tasyri', step by step. Ketika Allah nak memberikan satu hukum, terutamanya dalam bab kewajiban dan yang diharamkan. Contoh bab arak. Arak ini kan ada banyak sekali proses stepnya itu. Bukan Allah turunkan ayat Al-Quran sekali saja, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijzun min amali syaitan. Dan sebelum ayat ini ada banyak sekali prosesnya. Yas'alunaka 'anil khamri. Arak ini belum lagi diharamkan ibu. Ingat bab halal haram ini bicara dalam surah, kalau Al-Quran surah itu surah Madaniyah. Kalau surah Madaniyah maknanya apa? Ayat-ayat itu diturunkan oleh Allah kepada Rasulullah selepas Nabi hijrah ke Madinah dan di kawasan bukan Mekah. Itulah Madaniyah namanya. Jadi maknanya isu bab arak belum wujud pada masa Nabi 13 tahun di Mekah. Dengan kata lain, masa itu arak sehalal, tapi jangan salah faham. Itu namanya step by step dalam tasyri' itu. Sebab itu kita nak sampaikan dakwah Islam juga, jangan terlalu strict, bukan pada tempatnya. Kita kena tegas, tapi kena ada juga al-hikmah wal mau'izah. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Jadi bukan dakwah itu dengan makian, dengan kata-kata kasar yang dimuliakan rahmat Allah, tapi dengan tegas dia. Karena ayat Al-Quran, agama Allah itu harus dengan tegas. Tak boleh kita pretend lah macam nak bermanis-manis, tak boleh. Cuma caranya saja, ya caranya. Dan kita yang menyampaikan ini, ingat, kita bukan Tuhan, kita bukan Rasul. Maknanya kita hanya mengajak dan menyampaikan. Karena kita menyampaikan itu belum tentu tak apa-apa betul juga, mohon maaf. Jadi jangan cara kita mengajar itu macam kita nak judge orang. Saya minta maaf ya, walaupun ada kelebihan sebagai guru, tapi bukan bermakna mereka menghukum ibu ya. Hanya mereka at-tabligh wa da'wah. Tabligh apa? Menyampaikan, dakwah mengajar. Mengajar dan juga menyampaikan. Jadi dalam Al-Fatihah ini ada kandungan mengenai syariat. Syariat ini hukum hakam. Daripada zaman Nabi Adam lagi, Nabi Nuh sampailah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga dalam Al-Quran ada pembahasan mengenai beriman kepada hari akhirat tadi, yaitu bil bi'thi, hari dibangkitkan pada hari kiamat. Nah,
Innama yub'atsun nas yaumil qiyamah hufatan uratan ghurlan. Semua kita dibayangkan pada saat Allah bangkitkan daripada hari kiamat nanti, daripada kubur kita, mohon maaf ya, dalam keadaan tidak memakai sehelai benang pun di badan. Pakaian, selipas, semua tak cukup. Matahari Anda tahu pada saat itu bagaimana dekatnya Allah Akbar. Jadi salah satu dari peluang sedekah secara tersembunyi. Ini sab'atul lidhilluhum Allah, kalau Anda nak payung dalam kubur dan dalam pada saat di mahsyar. Umumnya utamanya kalau bersedekah secara sembunyi. Jangan tahu. Jadi dalam bab sedekah ini saya ulang ya, minta maaf juga ya. Walaupun ini kajian di dalam kitab tasawuf kita, isu mengenai ma'asi al-qalbi, maksiat hati. Jadi salah satu maksiat hati ini kata Imam Al-Ghazali, riya. Ini ummahat al-ma'asi. Satu daripada 3 maksiat itu induk maksiat melibatkan hati. Maknanya kalau Anda boleh kawal diri Anda, boleh Anda selamatkan diri daripada 3 ni, insya-Allah maksiat hati yang lain akan mudah, kata Imam Ghazali. Salah satunya riya. Saya bukan nak ulas sebenarnya satu saja, takut saya. Karena ada kaitan dengan amalan dan sedekah Anda yang Anda sudah sembunyikan. Maksudnya mesej saya nak sampaikan, jangan ceritakan apa yang sudah Anda lakukan secara tersembunyi. Karena satu daripada kategori riya ini kata Imam Ghazali, bahwasanya an ya'mal atau yahtabi bil amal, ketika dia beramal tadi dia sembunyikan dan seorang perkara karena Allah, wa yuhaddithu bin nas, selepas dia buat dan berjaya melakukan secara sembunyi, diceritakan ke orang. Yang ini jaga. Saya mohon maaf ya Ibu Anda, bukan nak menghukum siapa-siapa, ini untuk kan pengajaran nih, mengingat kita. Namun juga sampai di yang saya sampaikan kan bukan menyibuk ya, tapi tujuan saya wa tawassaw bil haqq. Karena ini merupakan tanggung jawab dan amanah, wajib bagi saya sampaikan. Kalau Anda terima tidak, itu saya tidak boleh, tak ada kuasa saya. Tapi sekurang-kurangnya saya sudah lepas, saya sampaikan. Contohnya, ini banyak berlaku. Minta maaf sangat-sangat, seperti orang yang baru bagi haji atau umrah. Memang tidak salah kita menceritakan pengalaman-pengalaman kita sepanjang kita berangkat haji itu, betul tak Ibu Ayah? Mudah-mudahan saya dan Anda yang belum pernah haji, kalau sampai nanti kita berhaji ya, amin ya rabbal alamin. Jadi ada kadang-kadang orang yang datang, sebab itu kita dalam Islam ini kena wajib ada ilmu. Tak semua kita boleh bicara. Walaupun kata benda baik, tidak semuanya Anda boleh bicara. Contoh, masa saya ke Mekah tu alhamdulillah. Biasa kalau di sini, kalau di negeri kita, kalau macam di tempat payah nak pakai malam lah. Tapi kalau sampai di Mekah, ya Allah, mudah nak pakai malam, qiyamul lail, baca Al-Quran, Nabi semua. Jadi Anda telah menceritakan amalan Anda telah sembunyikan kepada orang yang tak tahu, tidak tahu. Ini boleh hukumnya riya. Jangan. Hati-hati Anda. Apa yang sudah Anda sembunyikan, stop. Lain kalau Anda tujukan untuk pengajaran saja. Dalam bab ibadah seperti salat sunnah bagi saya, baca Al-Quran Anda, sedekah Anda sepanjang Anda bagi itulah alhamdulillah. Masa kita di Mekah kita tak kira lah. Saya tengok orang yang kelina ke orang miskin, memang saya bagi. Itu rasa macam senang saya nak buat, ada masa takut. Memang cakap Anda tu bagus, tapi beria. Sebab ada orang tak tahu apa yang Anda buat, tapi Anda beritahu. Nampak tak riwayat? Ini bukan dalam bab haji umrah saja, semua. Jadi riaknya ada juga jenisnya melalui apa? Fizikal. Awak cat muka ni mantau cekong. Biasa. Oh, qiyamul lail. Yalah, kita ni pernah mulai dengan ahli dunia. Nah, nampak? Ucap muka awak pun ni. Diet kan? Doa, puasa, sedang dahulu. Nampak Ibu? Ada jenis riak ni semua kita pada debat tasawuf. Jangan tak belajar. Saya datang di rumah.
Saya tak tahu rupanya. Mohon maaf. Jadi beriman yang ada dalam Al-Fatihah tadi kandungannya apa Ibu? Menjelaskan juga tentang iman dengan hari berbangkit. So, ulasan mengenai rukun iman tentang hari kiamat ada dalam Al-Fatihah dan ada juga dalam seluruh Al-Quran di tempat-tempat ayat tertentu. Dan juga asma ataupun sifat-sifat Allah yang adalah husna. Dalam Al-Quran Anda akan ada membaca ayat nanti yang menjelaskan tentang sifat dan nama-nama Allah adalah husna. Maka dalam Al-Fatihah pun ada Ibu nama-nama dan sifat Allah adalah husna. Dalam Al-Fatihah ini khususnya ya ada 5. Ini nanti Anda kena tahu tadabbur dia secara tersirat ya. 5 ni apa maksud dia yang tersirat ni? Kenapa 5 nama Allah ni, sifat Allah ni? Allah, Rabb, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik atau Malik Yaumiddin. 5 sifat dan nama Allah. Apa rahasia ni? Ada dalam tadabbur nanti kita bincang. Karena saya tanya kepada ibu ayah yang dirahmati Allah, salah satu rukun dalam agama kita yang 5 itu apa? Rukun? Bukan rukun tetangga. Rukun yang 5 apa? Rukun iman atau rukun Islam? Kita tengok pasal. Kami baru makan durian Ustaz. Baru dapat hadiah bubur durian. Tunggu yang lain bagi buah durian. Saya itu minta dah buah durian. Mohon maaf. Kalau ada masalah ya. Okay. Mohon maaf juga. Jadi 5 nama Allah itu banyak ada kaitannya dengan 5 rukun Islam. Ya Allah. Tak belajar Al-Fatihah dirungki. Kalau boleh sampai lah sebelum kita mati dan lahir belajar itu ya. Kalau itu 30 juzuk nih, mudah-mudahan Allah izinkan amin ya rabbal alamin. Cuma tak dapat 11 sebab ini kandungan secara umum dulu. Jadi ada 5 nama-nama Allah, terutamanya dalam surah Al-Fatihah. Dan dalam 5 nama ini sudah meliputi seluruh nama-nama Allah yang lain. Itu lafzul jalalah Allah. Jadi dalam ayat Al-Quran kan ibu akan ada baca nanti ayat-ayat Al-Quran yang menyebut tentang nama dan sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian di dalam Al-Fatihah juga Allah menuntut kepada kita semua untuk mentauhidkan Allah dalam beribadah. Jadi ketika beribadah, ibadah itu satu-satunya ibu persembahkan karena Allah. Begitu juga ketika ibu meminta tolong, satu-satunya tempat saya dan ibu mengadu dan meminta tolong bukan Facebook, bukan Telegram, bukan Instagram. Semua nak ubah dalam tubuh begini, begitulah hati, pedihlah apa semua. Pedih, sabut adukan kepada Allah. Itu pedih-pedih orang nak ambil simpati ke orang lain, minta maaf ibu ya. Itu merupakan fitnah. Kalau ada nak sampaikan pun ayat nasihat, bukan nak candet sana, pergi di sini, luahkan hati yang berbuih-buih lah apa semua. Minta ambil untung ya Allah. Tolong lapangkan Allah, saya dah hutang banyak ya Allah. Tolong ya Allah, bagi sejalan ya Allah, bagi saya rezeki ya Allah. Ya Allah, suami saya kedekut ya Allah. Jangan ke orang itu aib suami kita, minta pada Allah. Bagilah bukan ibadahnya ya Allah. Biasa lagi dibawa saya ke Habib ya Allah. Bagi saya bermata ya Allah. Daiman ya Allah. Tak salah itu. Begitu juga suami ya Allah. Isteri saya lawan. Katanya cakap. Gak ya Allah. Bagi dalam mudah hati sikit ya Allah. Ada masalah kita, kekurangan kita ya ibu. Maka buahkan. Jangan cakap kepada ibu kita, ayah kita, mertua kita, adik-adik kita. Ini menambah rusak rumah tangga. Dan cukup sampai itu sudahlah. Baik turun telan sama-sama pahit manis. Betul tak ibu? Yang manis saja, yang pahit saja kita keluarga. Cakap dan kuno kena kata. Tapi nak macam mana? Malu ke orang. Betul tua dah. Ya Allah. Satu dosa besar haram hukumnya ibu. Wallah bisa katakan. Satu dosa besar. Kecuali kalau anda bertanya untuk tahu hukum. Nah yang itu tak masalah. Kalau anda menceritakan perkara itu untuk tujuan anda nak cari solution dalam Islam, yang itu boleh anda tanya kepada jabatan fatwa, kepada guru-guru kita. Jadi
Kalau nak berdoa, kalau nak beribadah, kalau nak minta pertolongan, semua satu saja tempat kita itu kepada Allah. Ini ada dalam Al-Fatihah. Dan ada juga ayat di dalam Al-Quran yang Allah menyuruh kepada kita semua kena berdoa. Ud'uni, kata Allah, astajib lakum. Kalau nak berdoa, berdoa kepada aku, kata Allah, pasti aku makbulkan. Begitu juga nak minta tolong, kata Allah, wasta'inu bis sabri was salah. Nak minta tolong kepada Allah, dua Allah sebut di sini. Yang pertama dengan sabar, yang kedua dengan salat. Pernah tak kita minta tolong kepada Allah menggunakan dua ni yang Allah suruh? Bis sabri, sabar menghadapi qada dan qadar, dan salat, ambil wudu, kita salat, kita mengadu kepada Allah. Jadi saya minta maaf dulu, jangan mengadu-ngadu lagi, ada tulisan-tulisan apa semua tak payah, dekat-dekat media sosial dan lain sebagainya. Kalau nak tulis pun tulislah yang baik-baik sahaja. Ibu dan ayah dan rahmat Allah, ini untuk saya sendiri, sebab saya pun manusia biasa. Saya juga perlu Anda tegur kalau saya salah. Sama-sama saling menegur. Karena ada satu ucapan kadang pernah dan tulis itu. Kadang ucapan ini boleh dengan tulisan atau dengan lidah. Bayangkan kata Rasulullah, innal abda la yatakallam bil kalimah min sakhatillah la yulqi laha bal yulqi fi nar jahannam. Bahkan jauhnya kata Rasulullah, ma bainal masyriq wal maghrib. Seorang hamba dia melepaskan satu ucapan, sama ada dengan lidah atau tulisan, dan yang dia tulis itu sesuatu yang dia tak kisah. Allah marah, kata marah ditulis, ternyata yang dia tulis Allah murka, tidak bertobat sampai mati. Bayangkan, satu ucapan ini menyebabkan dia dibakar dalam api neraka yang jauh, dan dalamnya api neraka itu sab'ina khalifah, sejauh 70 tahun perjalanan, seluas timur dan barat, dalam dan luas neraka yang dia akan masuk. Bagi orang yang mengucapkan satu perkataan, bayangkan berapa banyak perkataan yang ucapkan. Saya nak sampaikan apa untuk saya ni, tidak ada siapa yang maksud, wallahi saya katakan. Maka saya nak sampaikan kepada ibu ayah, cepat-cepat buat kebaikan, cepat-cepat bertaubat, astagfirullah wa atubu ilaih, taubat kepada Allah, istighfar kepada Allah. Ini lagi dapat kita lakukan, sebab ini lagi yang membersihkan timbangan keburukan kita, ibu ayah. Selanjutnya taubat, kecuali kalau dosa kita melibatkan hak orang, jadi kita kena selesaikanlah hak orang itu. Kemudian dalam Al-Fatihah ini juga kandungan ayatnya menyuruh kita untuk meminta hidayah. Jadi hidayah yang dituntut oleh Allah, ada hidayah yang kita kena gunakan, ada hidayah yang kita kena minta. Jadi bab meminta hidayah ini ada perbincangan dalam surah Al-Fatihah dan juga terdapat dalam Al-Quran Karim. Contohnya Allah katakan dalam ayat yang lain, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Nah, ini salah satu cara nak dapat hidayah, bagaimana? Mujahadah. Ada dalam surah Al-Fatihah. Dan yang terakhir, secara umumnya ulasan yang terdapat dalam surah Al-Fatihah itu menuntut kepada kita semua untuk menjauhi jalan yang menyebabkan kita jauh daripada hidayah Allah, jalan yang menyebabkan kita menyimpang daripada jalan yang lurus dan benar. Maka ada dalam Al-Fatihah jalan siapa ni? Apakah contoh jalan yang menyebabkan kita sesat itu maksudnya? Perkara yang menyebabkan kita jauh daripada hidayah Allah. Ada Allah sebut dalam Al-Fatihah, dan ada juga Allah sebut di dalam sebahagian ayat-ayat kandungan 30 juzuk Al-Quran Karim. Oke, ini adalah kandungan yang terdapat di dalam surah Al-Fatihah secara umumnya. Maknanya, ketika ibu baca Al-Fatihah, ibu tidak langsung nak pahami setiap makna dia.
Ibu tak langsung nak fahami setiap tafsir dia. Tapi kurang-kurangnya ibu tahu. Pada bahasa ibu baca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrabbilalamin sampai waladhdallin. Oh, dalam ayat ini Allah menyuruh dan menjelaskan tentang bab rukun iman, bab hari kiamat, jalan yang lurus itu bagaimana, kemudian jalan yang bengkok dan sesat itu bagaimana, kemudian nak meminta hidayah kepada Allah itu bagaimana, beribadah kepada Allah itu bagaimana, syariat itu bagaimana. Sudah ada secara umum dalam gambar pikiran ibu. Jadi sekurang-kurangnya pembahasan yang pertama yang saya sebut ini sudah lepaslah ibu pada waktu ibu tartil Al-Quran itu, ibu sudah dapatkan dapur ayat. Ini hampir macam tadabbur yang disebut. Kandungan dia secara kesimpulan dia dalam surah Al-Fatihah. Okey, yang berikutnya nama-nama bagi surah Al-Fatihah. Apakah nama-nama bagi surah Al-Fatihah? Tapi kita sudah pukul 11 lebih pula ya ibu anda, sebab nama dia ini ada lebih kurang 19. Tapi bagi saya tak apalah, kita sabar. InsyaAllah nanti kita teruskan pada pertemuan berikutnya. Sebab setiap nama ini ada ulasannya. Ya, setiap nama ini juga ada ulasannya. Saya kena maklum juga sebab ada juga ibu ayah anda yang sakit pinggang, yang sakit lutut. Ada juga bersemangat kalau boleh 2 jam lagi tak apa Ustaz. Ada yang kata 3 jam lagi tak apa Ustaz. Ikutlah ibu nak 3 jam lagi. Oh, tapi Ustaz harus bicara seorang ya. Boleh Bu ya? InsyaAllah nanti kita akan ulas pada pertemuan berikutnya mengenai nama-nama surah Al-Fatihah. Makna setiap nama itu ada maksudnya. Kemudian baru kita jelaskan fadilat dia, kelebihan Al-Fatihah. Setelah itu barulah kita masuk kepada tafsir dan ulasan dia. Setiap ayat dalam Al-Fatihah itu tafsir dia apa? Dan terakhir kita akan ambil nanti pedoman serta hukum hakam dan tadabbur ayat Al-Fatihah kita dia. Allah. Baik, sebelum saya tutup dengan keperasaan hadis, tadi kita bincang apa di awal tadi mengenai Al-Fatihah ni? Apa Ustaz? Ya, berkenaan dengan apa yang pertama sekali? Ayat qiraat. Makna qiraat ini apa itu? Manhaj, madhab. Madhab atau imam yang kita ikut cara baca dia, tariqah membaca Al-Quran. Okey, dalam surah Al-Fatihah ada beberapa perkataan firman Allah tadi yang berbeza. Pendapat ulama yang muktabar ya gitu ya. Jadi dalam ma dengan maliki, maliki dengan maliki, ihdinas dengan ihdinas, dengan alaihim wa alaihum. Dan cara baca Al-Quran tadi ada berapa ibu? 4. Ada bacanya secara tartil, ada yang kedua at-tahqiq, ada yang ketiga at-tadbir, dan ada yang keempat al-hadar atau al-hadru. Kemudian qiraat mazhab yang kita ikut ni, ada mazhab yang kita boleh ikut bahkan wajib, yaitu mazhab yang sanadnya mutawatir. Yang kedua, mazhab dan sanadnya masyhur dan ahad. Ada yang ketiga, mazhab dan sanad yang dhaif atau maudhu' ataupun syadz, yang tak boleh. Tak boleh kita baca dalam solat di luar solat. Seperti saya sebut tadi, malaka yaumaddin. Kalau Anda baca atau ada orang baca seperti ini, maka Anda wajib tegur dia. Haram hukumnya dia baca seperti itu, karena itu qiraat syadzah nama dia. Batil, tidak ada asalnya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian terakhir tadi kita sudah jelaskan apakah kandungan dan secara umum kandungan dan juga pengajaran serta poin-poin ya, isu-isu yang dibicarakan di dalam surah Al-Fatihah. Wallahu a'lam bissawab. Baik, ada soalan tak ibu? Semua jelas? Jelas dulu. Ya silakan ibu. Macam mana? Oh, ini ketinggalan apa itu? Oh, nama-nama Al-Qur'an tadi ya. Sahabatnya kah atau yang riwayatnya? Hari kasih nama Allah tadi. Oh, baik.
5. Yang pertama tadi Allah. Ini kan alhamdulillah. Allah atau bismillah. Kemudian Rabb bil alamin, Rabb. Yang ketiga Ar-Rahman. Yang keempat Ar-Rahim. Yang kelima Maliki Yaumiddin. Al-Malik, Maliki Yaumiddin. Ini jangan sampai tak tahu lagi ini nanti nama-nama dan sifat-sifat Allah, sebab ada banyak sekali dia punya pengajaran, bukan hanya bab rukun Islam. Kalau saya tanya kepada ibu semua, ada berapa panca indera yang Allah berikan kepada kita? 5 panca indera. Geria, ya, geria merasa, menghidu, melihat. Ini ada 5 mana? Al-Hawas, Al-Khams. InsyaAllah nanti kita akan belajar semua. Bismillah ta'ala. Jelas juga nama-nama Allah dan sifat Allah. Baik, kalau tidak ada soalan, kita baca kepercayaan hadis. Betul ya, pahami dulu ya. Saya tidak laju sangat ya Bu. Oke Bu ya. Makanya saya baca ini, kalau dalam Al-Quran cara saya ini apa? Tahqiq, tadwir atau hadar? Tadwir. Alhamdulillah, karena saya selalu dapat komen hadar. Maju dikata ya, Masya Allah. Nah, insyaAllah ya, boleh paham. Baik, kita baca kepada majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wal walidina warhamhum kama rabbawna shirara. Allahumma rabbana zidna 'uluman wa tanfa'na fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la tahtim 'alaina bis su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi